Chumurigereri ya mate na boigororeria rwabari bagotebekana mna niko banyatoka bakurwanira obosibule bwense ya Kenya nze yekiombe kia Mau Original Trust kurwase county ya Nyamira litukolera niko banyaka bagwesokia na kubori konyorwa ase emirobiri yonsi eliyegenderete yokondekia abuna abantu bali chisokoro kia buchero neto obosibule meyense ya Kenya ngonyoro bare kera emirobiri yonsi yegenderete konekiwa abuna ense ya Bongereza nguchire koirania enibo elianyatoka bagekurusia sense ya Kenya gose konyaraka kuiraniria aba Kenya ama kwa ali yanyatoka agiko baretera chingaki chipali kurwanira obosibule bwabo boigo niko bayanekire buna niko bagochikwanira kubwatirana amo na serikali eliyo kwanekire buna onsi ya yu aikiranirwe ayogose aikiraniwe mnagotumunye muri kito Fatigade Gisemba Ekihombe ekyo kia Mau Original Trust bakoragwa no munyakirogobo korwase county ya Nyamira asirieta rejogo chaberige chiko nigo batebire buna Mau Original Trust nigo barache kubwatirana na serikali enene aboigo area ye county asokurubura chinsemo chiria cyasaretiwe no mokoroni ekero bare kurwanirira obosibore bwense naboigo gochiroseria environment yaito jasariti kuna basongo ase muna bono historical sites muna bono manga historical sites gali se twakanyolera mabugaga alenga manene lakini bono ga asireta mache ga ukaugete abuno otoko tema tokore gento okoroka revival or rehabilitation asa yera ne back to normal elinde ensi yaito tonyare gokore gento okorunga climate action yani climate yasalikire lakini bono we are doing climate action to rehabilitate the environment ever habitable for people to live in. Kukwana kurase chiro ya tinga egotoka ewodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo batebire serikali yense ya Bongereza nigo barache koirania okoboko kuchase chiamate chiria abanjo babo basireti amagimabo na koirania biria byonsi bairete gocha asense ya Kenya na nigo bono baganirie abantu abange kogenderera kwerikia ase kiombe ekiga na kwewa chikadi tukaurwe binte binga abantu bakachandwa abantu abangi lakini akaro musonga seligwa bono ikirenga kingo ngotai wale nere bwanjire kwakana asa abantu balia tuumerita ga Kenya oroje megondo gerire paka jisi state jirogoro ngaba irite megondo yaito yonse bono nakitolierere njara bone serikali eyetagete korwa y'abasongo kibese kigoja Kenya asa abayiboli baito kisokoro cyeito cyarwanetiwe chikaurwe bintu onyo motu bote nyo karega ali Britain musiam uikechere abago chakole amatima iretu uikai chinsara chia ire kabe kwororo chonse na bachiko koirani igotari besa chio katoko ba compensated everything keregento nomboro besi bya maokonga we have compensated Kenyans birecha bya bonto bugati na intu bugati birecha byabo ayaiga nigo arache gokoreka maiga yense yo ya Bongereza kubugwa ekina buna bakwerera no trust yechete ebyombe ne binge byalengi binde mbiro bikoro kunga Mau governing council Mau veterans Mau what lakini Original Trust the founder Dr. Ngacha Karani iga koleta a lot of research yachete pake museum ya Britain abubalenge abakoloni baito akagenda agachiko find out nga yebintu byaitu byalenge korusibugana abasongo byachete igo conversation nalia chagete binebyo ekerabwa ekamanya konyolekana nga ekere bako compensate bagasa kuligerenga kichinse chinde ba compensate bakarealize nga compensation yego koru kero omuntu omenyete seriro beria machayo esa abantu abo baitereta manyinga kuikabe compensated Kingo reporter gatembe kurase chiro eyeiga yatinga egotoka ewodi ya Busamaro West Mugirango e county ya Nyamira Fatigade Gisemba.